Cä yɛ ner yɛn nɛy ni naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän ɛ diɔ̱k tin kɔn in göörä bä la̱r yɛ kä Naath Vision. Göörä ɣöö bä yɛ la̱r warɛgaknan in ca gɔ̱r ɛ group in cɔal ɛ C5. Ɛ la dhaa da̱ŋ dhieec tin di̱t ni kɛn kä Africa kɛ population kɛ technology kɛ ɣöö ci wi̱i̱kiɛn ci kɔn wä ni kɛn nhiam. Warɛga in ca gɔ̱r ɛ kɛn kɛ kui̱ Jinub Sudan. Kä cikɛ jiɛɛn ɛn wälɛ kä ɣöö ba kuäär in jadid. Mëë ca kuany ɛ Itihad al Africa. Min bi jalsa nan in duɔl kɛ kä Addis Ababa kɛ cäŋ kä 8. Kä pay in bädäkdiɛn in bi ɛ barazo. Göörä bɛ la̱r yɛ. Rɛwdɛ. Dee raa ɣöö ɛn ɣöö mi ca gaari nuɔɔrä diaal. Tin cɔal nɛ nuɔɔr wëëu. Tin kɛn pɛ riɛkni da̱ŋ ŋuan tëë kɔn tëë nyuur nhiam dola. Kɛn kɛ ji̱ IO. Tëë ca wec nuɔɔrä ca bɛ riɛr jɔkiɛn kɛ bɔl. Kä nɛy riɛŋ kɔn guɛyä kɛ dee raa Pul Ja̱ŋ. Ɛn ni mɔn malicat Salva Kiir. Kä mɔ jɛ ram ëëdan ɛ kɔn tömä rɔ tuuk wi̱i̱ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö ci dee wä kä DDR. Diɔ̱ɔ̱k yɛn dee raa ko̱r inan in ci tuɔɔk kä Mɔtɔt. Kɛ cäŋ kä 22 wi̱i̱ ɛ bäkɛl kɛ pay bärɔw ɛmɛ. Min ci nɛy da̱ŋ bädäk cɛ nä nɛy da̱ŋ bäkɛl pee kumɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw pee nɛɛni tin tɔ naath. Ɛ ɣän ɛ bɛ tuunɛ cäŋ kɛɛl ci liŋ li̱th. Cɛ nuɔɔri tin kɔn i̱ la nyuur kɛ cäŋ däär mä ca ɣɔ̱k lony. Cɛ kä jiël a thiec yɛ kɛ yɛn ɛn ɛ la nyuur ɛ guäth kɛɛl bia dep bia kɛ li̱ir kä bia kä ŋɔn. Tɛkɛ tactics mä la lärɛ jɔwdiɛn kɛn ti ri lär kɛ ti. Ca jiööŋ wɛɛn ɛmɔ mi ci nuɔɔri cikɛ jiɛ nyuur kɛ thi̱n. Tin kɔn in car kɛ kɛn. Ɛn kɛn tin kɔn in jakɛ wec kä ɣöö bi gɔaa. Cɛ kä jiɔɔkɛ cɛ gɔaa. Cäŋ ëëdan ëë cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ben nuɔɔri ɣɔn. Cuɛ ram ëë mɔ raandɛ cɛ jiaath ma ji̱n ɛn täämɛ bi ja̱a̱tɛ mi bi no̱o̱ŋ nuɔɔri. Mi wi̱i̱ kä ji̱ nyuur ɛ thaar jiaath. Bikɛ ka̱m päm ɛmɛ. Bikɛ jiök päm ɛmɛ. Jɛn ba li̱r ɛ kɛn. Ba cu ŋun ɣɔɔkiɛn in kɔn in la pärkɛ dep thilɛ yaŋ mi bi ɛ nyɔk put. Lakin min bä la̱r ji̱. Mi wëë tekɛ cɔɔr mi nɛɛni rɛydiɛn. Cu yɛ lat tëë thi̱n. Ko̱ny cɔɔr ci neni nyinkɛ län ŋi̱thɛ. Manadɛ derɛ ruay. Mi dee päm ɛmɛ jakä ca bi li̱r ɛ nuɔɔri derɛ car. Cu ram ëëdan cuɛ ja̱l. Bɛ cop thaar jiaath ɔ bɛ nɛy ti muɔ̱ɔ̱ŋ guic mi yɛ nɛn te ram nyuur gölä bɛ guic ɛn ɣöö ram ɔ tɔ̱ŋ mumkin bɛ la cɔɔr in la̱t kɛ liŋ li̱th. Mäni mëë cɛ nɛy ti muɔ̱ɔ̱ŋ luaac cɛ kɛ bɛ jiä. Cuɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö mëë cɛ kɛ nɛn thil rɛydiɛn cɔɔr. Cuɛ kä go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ kɛ la̱r malumɛ mi nan in ca jäk kɛ jɛ liŋ li̱th. Cɛ kä jiök ɛn ca ja̱a̱ liŋ li̱th. Mɛmɛ nɛ̈nɛ tetdɛ dämɛ. Ɛ jɛn ɛ päm mä bum ɛlɔ̱ŋ. Lakin min cɛ la̱r ɛ cɛ ŋä jiök ɛ kämni ɛ nuɔɔri. A liɛɛr kɛ kɛn. Ba cu ŋɔɔn kɛ dep ɣɔɔkiɛn tin kɔn ila pär kɛ dep. Thilɛ yaŋ mɛ bi ɛ nyɔk kɛ put. Ci na thiec thiec i̱ käm päm. Ba li̱i̱r di. Cɔɔr tɛ tɔ̱ yɛ thaal luaak. Cɛ na thiec cuɔ̱ŋ ɛ gaarɛ ɛ di̱ŋ ɣöö ca la̱r jɛ ɛn ɣöö liŋ li̱th cɛ kɔn nööm päm ɛ jɛn i̱ yɛn. Bia li̱i̱r. Bia ŋɔ̱ɔ̱n kɛ dep ɣɔ̱ɔ̱kun. Cɛ wä kalath min go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Kuɛ la̱r ɛ ram mi nan ɛ nööm päm. Ɛn ɣöö car in ca car liŋ li̱th ɛ car ma gɔaa. Lakin ɛn päm kuëë luɔc in liŋ li̱th. A wee wä liëër ba kulɛ bä ŋɔn ni nuɔɔri köön dip ti̱ti̱. Ti jiö naath ɛ bia ŋɔn ti kui̱ ɛ ŋööndiɛn. Ɛ päm a wee wä liëër ɛ liŋ li̱th bɛ cu nööŋ kɔn banɛ bɛ ŋɔn. Cuɔ jiö nɛy diaal ɛn kɔn tin ti nyuurä. Ca jiö ruac ca lɛr ɛ ram ɔ. Ɛn jɛ ruac in cakɔ mat kɔn diaal. Cuɛ raan guic kärɛ wä nɛn. Cuɛ rɔ thiec thiec in ram ɛ. Cɛ bian cɔɔr inan ɛ la̱r kɛ liŋ li̱th ɛn ɣöö län ŋi̱thɛ ci nen ni nyinkɛ. Mëë cɛ loc liŋ li̱th ɛn ɣöö wurɛ nɛy dee cä wä jiä. Thil rɛydiɛn cɔɔr lakin tɛ̈ ram mi te tɔ̱ i̱ thaal waak. Ɛn jɛ ram ëëdan ëë la decision. Ci liŋ li̱th ɛ jiö cɔɔr ɛ ram ɔ. Län ŋi̱thɛ ci nen ni nyinkɛ. Ɛ ɣän ɛ ben yɛ jiö nɛy ti naath. Ruac in ca gɔ̱r ɛ thi̱i̱ 5. Li̱ny nään di̱t ni jɛn kä Aprika. Min go̱o̱rkɛ ɣöö ba wä mat kuäär in ji̱ di̱t. Ɛn ɣöö mal Junub Thudan cɛ pëël. Kɛ ɣöö ram mi naan in la lärnɛ kä jɛ. Jɛn nen ni nyin kä ci ŋi̱th ɛ lät. Kɛ ɣöö mi jiök kɛ jɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ dhɔr a gɔaa. Mi lät ŋi̱thɛ. Derɛ nɔn ɣöö lia̱a̱ naath ni ciaŋ amäni thok duëëlɛ. Ca bi gɔ̱a̱r jɔwdɛ la ta̱a̱ riäŋ ma gɔaa. Ruac in ca car kä ca lat. Ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 29 ba gurup inan in jäl kɛ jɔk kakä. Nath Pagäna mumni. Nath Wi̱i̱ Ya̱a̱c Dɛŋ a jaakni. Nath Malɔŋni. Kɛn ba kä thi̱i̱ kɛ cäŋ kä 29. Ɛn ɣöö linynä min cɔal i̱ Security Council min kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ lar ɛn ɣöö thiɔw mal kä Junub Thudan. Mal ci li̱w thiɔw intigabat. Kɔn tia̱a̱dɛ la Aprika cakɔ wäpdɛ ni ti cɔw kɛ bäŋuan cakɔ kä jäkä Salva Kiir. Ɛn ɣöö wi̱i̱ ɛmɛ mëë wa ma läpdɛ wä ka̱m raar ɛ Kofi Annan. Ni piny ma läpat ti ya päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wurɛ caap ti ti cikɛ cak a SPLM. Cakɛ Kuoth. Kɛn denɛ kɛ jakä ɣöö dekɛ gɔw. Kɛn wäpdɛ ni diaal dee cakɔ jäkä Salva Kiir cɛ kä lo̱k kɛn diaal. Lakin decision in bakɔ wä naŋ ɛn täämɛ. Bakɔ mat. Linynɛ lämni. Min ciɛ lar Junub Thudan thilɛ kumɛ. Thilɛ mal ma thi̱n. Thilɛ intigabat ma ba lar thi̱n. Kɔn linynɛ ɛn di̱t ni jɛn kä Aprika. Bakɔ raaydɛ. Bakɔ wä matkɛ ɛn ɣöö Salva Kiir. Kɛnɛ ɛn kiɛl in ci rɔ ŋuɔ̱r cuëën thikɛ päräk. Mɔ go̱o̱rnɛ banɛ lär kä jɛ mɔ banɛ jɛ cu mat kɔn diaal. Ca li̱w cu duëëlɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mɔ nhɔkɛ kɛ tëk Junub. Guɛyä jɛ decision inan in ba naŋ ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Jɛn bɛ cärɛ ɛn gua̱a̱ ka̱pkɛ Gatluak Maŋuɛl thi̱n kuëël ëë ɣöö ca bi ca̱a̱t ɛ Salva Kiir bi ɛ ca̱a̱r a tädiɛn. Mi rɛwdɛ ɛ ɣän ɛ guɛy i̱ gurup inan in cɔalnɛ ɛ Nuɔɔr Wëëw. Tin ca jiöödɛ ŋuɔ̱l ɛn ɣöö kɔn cakɔ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ näk Nuɔɔrä. Nuɔɔr cɛ liŋ li̱th dhal. Nuɔɔr cɛ Thudan kɛ gabɛɛl kɛ ti 540 tëë cuŋ kɛɛl kɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ cɛ kɛ dhal. Nuɔɔr cɛ tia̱a̱dɛ la Aprika cakɔ mat kɛ rɔ̱ kɔn thok duëël ja̱a̱ni cɛ dhal. Yɛn nu yɛn ɛ iti ri̱i̱t ti nakɔ Nuɔɔri kɛ jɔkdiɛn ti. Gaarɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ wä dhɔrun. Bia duɔ̱ɔ̱p inan in bia wä tuɔɔk kɛ tëk Nuɔɔrä. Bia wä car kɛɛl kɛ Nuɔɔri. Kɛ ɣöö Nuɔɔr jɛ mɛn cɛ kɔn dhal kä Jubɛ. Ka̱pɛ kɛ yio̱w ni kɛ amal pen 13 ëë na̱kɛ kɛ ciɛ mɔɔrikun wi̱c cäärä. Kä ca pec ci riɛŋ kä UNMISS ca yɛ liɛŋ ɛ kɛn. Yɛn lɛ̈ɛ̈ rɔ̱dun lɛ mat. Rööl nuɔ̱ɔ̱rä min ca dääk thi duel wal thi duel gɔ̱rä thi ca̱a̱r. Kɔn ci ɣɔw yɛ thi yio̱w tëë kɔakɛ yɛ cikɛ thuɔ̱ɔ̱. Lɛ̈ɛ̈l ɛ wä mä wiaa wä te kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ päth da̱ŋ bäkɛl.